wakire omwancho murigire Ogetembe TV ase iritukeriga ria Jumatatu yeti tariki 15 na iso tumutinyo yega ogatano na gatatu anyoro yo mairerete ngale ne tariki 17 yako se tariki 15 na ibere na burenga andake injiro bugimo bukorokana kiurage ni matukaira na mahiga ikiagira bange baito bachagete kubara next year kare kusabange bachagete gutabanga mwako wega twayombire kego ka 2026 rero moto ture igo omwancho murigerere ekero orochengana nyomutinyo yego gatano na gatatu kwa kolense asenchera ere eya bwango okigima nego hono nandi twatigiria mutukange 13 chiwiki bere choka barely 2 weeks nande tokoro mutinyo yega tuso mutinyo kianda korende ntori na kiambori tokwiranire omongurumbia mono ase amatuko ali aramaya matukali are amabe nga litkolia ona boliko baligia kwanyoro ndembirerare gosekerayo ogendete korera kwanyoro yonde nari abwate ritukorigia kigima ase obugima bwaye korende tari mangana una nekero tokorira nonye nase ekemina no kerigenkoyo titinde ito kwanera EPL yo yachagete rituko oregoro korende kerongorigereria igase kemina no giachan igo umbwancho murigera ndanse asore no konyori nga agendera gosabira etimu yega ya Harambee Stars ekero vuna litkurigoro napo ndochunande basogete na sinchira ere iyo mungso kigima ekero barenge gwaka osekero barenge kogosoria ne timu ya Zambia Chipolopolo timete hostility na wali gwatorugo nga abo murabari bakoro Zambia Chipolopolo na timu eri ya Harambee Stars yababegete eyamo aserige na riesagero korende ekero ikimina nikiga kegendete ko mwancho murigeria nekero otokonya gusabanga kosando sia sore kwanya gusabira abantu bawo nga etalanta bonungo akanere na siki unabona murai wensa tebete ngikimina no gya ekati timu ya Harambee Stars na boigeria Zambia ekero gekoera timu ya Harambee Stars usaba mura aba Kenya ekero obakuchia kubwa mbanyore 2.5 million na affordable housing 2 bedroom chiasoire chi milioni ibere enugutaisano chiasoire asikero oyo omwakingoyo bweti mweri ya Harambee Stars korende ayo naenda mange ntuche kugenda ko yarigereria ase eritukeriga karibu sana imeyemero ya Getembe TV nchenkoro kwa Matilda Ovaigo ane mono ase umurobirega bwetwani ya Getembe Mike Wills nere kro ase studio ya kabere naboigo amatukabiroka kisa umugusia taraguchasi amagachari State House na mange torachi gusanga naye igoro yetare yo ritukoria rero gekuraga chinsa ibere korenda sabono turigereria nsemo yekionga narari aresi chigazeti narari agenderete gutubwatirania ahebuno mukenya ayebuna omwanya getinge ase inchira ya bene kigima mwancho murigera na kwarigendete chinsemo cha Facebook na boigo chinsemo chiria tia YouTube asogotonyora una Getembe TV na nekirongo chaka nsemo yekionga amatukabiroka aitire ekiro abagusi cross county ya Nyamira na boigo county ya Kisii gotarera enyumba yoborae ya State House nigo bono oyo kabiri omo bunge somo jumbe o West Mugirango omoske Vincent Kemosi anyari ukwanera etare yo nabo igokogania omugusi kose kuboria abagusi una obomo bomugusi nabo borarete kose boranyare koreta esko enene ase omugusi nabo igo ebirugo ebyo biragendere kose onye taribo ebirugo nigo biragendere kose berekana una egesaku ukyomugusi keta kose asinchira egesaku kyomugusi getaganeti omoriketo Fatgad Gisemba na orobotiro asinchira ere yabene kigima amatuko aberoka aetire ekera bagusi ase county ya Nyamira na boigo county ya Kisii gutarira enyumba y'oburai ya State House nigo yokabeiro mubunge o West Mugirango moske Vincent Kemosi akwanire igoro yetaro eyeiga na mwisoda abantu bagusetiwa kipasi cyamwe tusiabo se 100 na misiri kikaira abantu arayadi State House lakini kimogo ika State House yadia na inu moko egento geketwa abateri mware kwa wiru 100 erindegere na inu mogo te mware ubedia abantu kimwa ilirwa ali moko egbesange nga ilibutisa ya 5 mware wegento gekieto na ndi kimwa chiro tu ikubakani mo gendo ororo kimwa ruro ororo mwa ikire igaiga mwa igoro omwandu bomusino korataki noro na kieko gerango te bya baraya baitu barororo aba bari bukia sali moino inu endra ya somore mori bobe mbuya more
ekiagera nkonyora murosoya lakini gegoja wikinga kiri mokoraki muiraneka kukwana boigo ase parish ya Nyamira nigo musike kemosi aira chinga kiecho na kumwakira ekoko musike Fred Matiang'i ase ganga yaye yokorigia oburai bwense ase boigo amentire na goteba nigo emiroberio egenderete kubekwa igoro yekiama keria omusike Matiang'i arachie kotenena amona kerokio esa iga yomugusi ntogenderete kuyibanga n'omusike Fred Okengo Matiang'i umutinyi uyu taraera ngoteba turi esa yeri togocha gutinena umugusi bwensi tiendine gento kwaki tubeko chikurororo mwari wante tumusabere mwari wante na itu tumurunyuma toicha mubunege sapu twechoke tugwenere tutige gosekwa nga mugusi tabwati chikura chiramoiro go president ntoiwana ine umugusi gabwate chikura 2.5 lakini oboko mtu atwarire itogo ikenga kiye chikura twabagana ensemo yende nigo mocoordinator bw'ikiama kya UPA korwa sorogongo rwa Nyanza omusike James Nyakang'i nigo agendereire kubasegeta basae kubwata ibibande asobonge ndaenda kubasabanga twese pitiga tutwale bitambulisho netikali chikura nondo tabwatike bana laki injuno nyangu wakanere ali huduma kusudi 2027 toi moketu SP twakere Matiang'i chikura airobora iwense neko babuyeyo ase omuyega oyoiga boigo omusike kemosi nigo amusegeto omubunge o West Mugirango omusike Stephen Mugaka weso kya kerario erio okwanira amagenderero ayo aberega goikirania puna enjira eyemo y'abantu ba West Mugirango kumanya mubunge ki bwa magenderero oyo babwenderete gochora una more igangese mwenderete kubika max yuri ororo na odia kemosi kyakorete mwenderete kubika max moisode gana iwo mujumbo mintagote umujumbo ito agoteba ngabone gakie yaikire abantu mokubika max na chaika batebinga kemosi ejate ne bintakorete nerate ne nako aoroke bintakorete ne diagoteba igo ne chipasi chiana imokiri komi obekira abantu oikire narubi iwaita yamagendro igotite ne tiase kinakorete oye que mineti que mosotero one time elindegere bitto umuchumbo itanyo le bicha na tebire one time ko iwana nile elindegere bitto bicha Hingo reporter Getembe kurase parish eyeiga ya Nyamira eyegotoka emeye bunge ya West Mugirango county ya Nyamira Njefatigad Yesemba Moncho murigirira chinga kiechecho egati ya bari banyorete ribaga ase etareyo oika ase amagacho a State House niko besokire na gukwanira etareyo ase banyarire kwerabuna tiarenge etaro ya gisiasa kurende ne ya amagenderero Gabriel Nyakundi no roboti rwatsinchira ikobwatia amatuko abere magega yegati yabamenyi kurwa sorogongora gusi gukora etaro ase nyumba y'uburayi bwense Nigori tkorero egati yabari abanyoreteri bagari wika ase nyumba y'uburayi bwense baiso kirinda gukwanira etaro eyo bono gukwanira mangana development ya Rusi gusira mangana abajumbe baito bakorana abarayi baito bandi koyabeka jinguru erinda monane bwenza amanyenga tali barabuka bakora kurende twins kuna abantu bamwe abondo tegete batakorera maganda ayo inale issue nene ya twire tororo nda mvera pinga abantu abangi kurusi leaders ba chikategori mbali mbabete invited and they attended chibe kuchire State House abantu bonse bachire State House naende bachire kubolia amagendero kuchiase ase chiro kalti cyabase bakuru ndu no mugusindo tete kutigara mwenga narorira abana baminta bagusia abangi bako turama bakukwana mangana manga social media nga tuachite ali State House gotora machara gosente bwetigende nigo bamentire na gotebabuna nigo etareyo yarenge yokoreta amagendero natari ya siasa kuna tuwalenga ali stayo murai wenza kwa ntegoro ya siasa
gose twatete nga chikura nga kitugo cha kora chikura ko twachie toro mwana rwenza gachutene kelinga ikiara tukore no mugusi ase miaka yetigarite nalo gusaba nga tigato abalemereria ebintu biri byose pimura nene bwenza kwanete ase miaka yetigarite bere tubinyole buna bagusi elinde na twa discuss the kende gyonzi gore ya politics ya gusi kuna abantu bandi bakumachi ukagera bakuruka abarayi bari bagiye toro nga byari petringa mugusi very clear na wanda takota yabanga tari mugusiwe ko chiri State House andari mugusiwe ko korijya kero go 2027 abantu nabange oruyango ligibale wakamba ngo ligibale waikoyongo ligibale and these delegations have been in State House korijya mangana ya magandraso nigo bate babuna atare igati yarenge yo guciya kuragera ase nyumba y'uburayi bwense kurinde niyo koleta matunda asorogongoro gusi ndorite twachie toro talichinda toire to iko twachiete gusaba magenderero ase ebintu biri nande kare tugusaba ebintu gochaga iga etugusaba ebintu sengenjoli nero obwate ekebeti gia Kenya nane no tokurusia ebintu kurwaraga tubwaterane siasa gekarare nande kare gochaka kurama abande naye nkurigiore imaiti asora achikurigirwa gose nyumba ime gose naye chikari chikakire siasa nto yake nanto yake sawa sawa kingo reporter ya igetaseni bwantete kende gekomike getembe kurwa ase bunge nyaribari masaba county ya Kisii nchinguru Nyakundi Gabriela wancho murigereria serikali nigo yasabire korenta amo ababotani bonsi bechisemi amo eri kubareta amo eri okukwanira emechando umuroberio OCBE obwate eri okwanekya buna umuroberio yo nigo orachi kokora emirimo oboikirano ukwana anagetembe oyo kabeire omo principal Joseph Makori nigo bono atebire buna nerebuya ukwanira amakomo ayo abeire aroro ase ogocha ogoikirana obuya kumuroberio iga wechisemi umuroberio OCBE Gilbert Kobi na roboti oro. Serikali ya Kenya yabeire kigutwara chi system chinyinge chichisemi muna elia entangani ya 743 alafu egacha elia ya 844 na indebono twenyorire ase omuroberio omogeni omanyikanete buna CBC omuroberio yoiga nigo orene kerenga gyokoba okubumanyi gokora ensemo na amasomo ase abarokigwa nonye nabo obotutukanu bwo obonene bwanyaka obokorerekana ase omuroberio yoiga. We got a lot of challenges. These people should go to the drawing board. Onye yekire we got this level back onye change of course. But they should go with speed. Bakolega. But bring all the stakeholders on board. But then we have a challenge. Do what they challenge. Yaba ari mugaki. Anchamo be flexible. Yanda the fresher courses. The tooling yagirora. Ibitawo be printed in plenty. Already. Abayibuli kwanza abayibuli kwa. Kagena wa prepare abana psychologically. Babe ku in public participation wate bunga kia abayibuli. Abana na abayino. The system tolere de giringi yakuli kweli. Chingaki 743 yarenge omuroberio no rengo woko mwarigania omorokigwa gocha se chisemi cyarenge buneki ya CBC chingaki echo mono gutore school go employment yarenge nene ege gutware bwe togerega ki the master of content yono mwarimu gosomia igotwa babagita marienda ganyarevere no muntu chemistry no muntu biology no muntu warte umanyite gyago koroso mete buya iyi miringa ichi system kiri abantu bari go train kukare mba manyite kibare ko gende university bakora gose college ba train bawoja bono taliko gisia no muntu kusome buya sana uri buya ebiro 844 yacha korengana no mumanyoyo wechisemi egetiro nkiabetarro ase ngencho syllabus njare ngaroro egendo runga syllabus njare ngo buna ndubari tuasomete the first 844 syllabus njare ngo yale kororekana iko bia renge bisilbas bia chite bisini iniga bia rego tuare go some na tuare feedback to the department curriculum development the department ministry of education na ndwaje ko improve ebiro CBC yasoire ase okobwaterwange amone serikali amona wabwatani bechisemi omochando boigo rorekanire ko barro na getiro kororekana ase ogwikirana gukomororyo yoiga no mwana concept ririarensi uzengire detiri endo moibori amote biguruka nakeke gwikaba pinganira umwarimu akutamanyite mama useba mama ndewadiga bano cyo bagondo ba system ngeka system ikurubadira this batch abarimu basoire ase CBC boigo mbabwate obokongu ase guchwikirana mu rubyo monyene bakete igebwate a lot of difficulties in schools buna bono ndubwati barimu abarimu bari basomde system kiri chinkoro no baro imba ile to refresh courses chinde
bachikote bunga kia balimu mutako ende tungo chinji tolikirega iko bakuiru nduru nga seminar cha 2 days 3 days baira ni bunga basomi ti wasomile university nutake in the first 10 years prestige de rumuntu abwate dera dede atage taworo kinga na jina chide university yone choko kunye bwata buya wona abo gosomie at the back of the mind no mairega ki iga aru musara raja kuli tariko sominaja no gosemeria kwa baibuli aborokigwa abarimu abagwatani b'ekisemi amo ne wizara y'ekisemi koerera oboikiranu borororo na kolenta botoereru ase oboikiranu bw'ekisemi ekiga n'emiruri anyako bagekobekwaroro ngori botiria Getembe TV korwa asensemo ya machoge borabu ekaunti ya Kisii Marita Nenche Gilbert Kobi Mwancho murigire gutigana nayo rituko igoro nigo umwaziri omokoro omoske Dr. Fred Matiang'i anyarete gutarira ekaunti eri ya Meru na boigonekero anyarete gusanga n'abamenyi b'ekinsemecho na boigo gukwanira egati yemirobero ye serikali ekyutaraba ke gukora emirimo ase oboikirano na boigo korokia una ase obuchori bonene obore bose nigo barigete koneke una abakenya banyare konyora abarai abao kose abarai bare abaya ase serikali. Haya wananchi wa Timao hamjambo. Mugeni. Nataka kuwauliza kitu moja kabla sijaanza kuzungumza. Unajua watu wanafikiri eti sisi ndio tunatembea Kenya tukiongea mambo ya one term. Mimi nataka kujua kama hapa mko namna gani. Harambee! Harambee! Munasemaje Timao? Eti namna gani? Basi wamesikia wale ambao wanafikiri eti sisi tunasema peke yetu. Haya mambo tunazungumza ya serikali na uongozi wa nchi yetu. Nataka kuwauliza nyinyi wananchi. Hii mambo ya SHA katika mahospitali na madawa inafanya kazi? SHA inafanya kazi? Unafurahia SHA? Sasa wanasema hivi sisi tunazungumza, nyinyi ndio wananchi mnapewa huduma. Mnafurahia SHA? Nionyeshe kama SHA inafanya kazi, kama unajua. Sasa tuko na shida, capitation haingii kwa shule, principals wanasumbuka walimu wetu pale, watoto wanaumia. Sasa hata tunafika mahali ya kwanza kuuliza wazazi eti walipe pesa ya mtihani, na sisi Uhuru tulikuwa tumetoa pesa ya mtihani. Mimi naomba kazi hii kwa sababu ninataka kuifanya vile tulikuwa tunaifanya. Na mambo ya kama pesa ya mtihani na Mwancho murigiriria nekero chiskuru chabeire ange gocha kwigoro sichi gocha kwigoro chitariki 25 mutinyo yoiga echo kirachikoba Jumatatu iyi wiki egocha nigo bono aborokia bari ase kiombe kianati korwa ase kaunti ya Isiolo bono banyare kurwa okuburia kwabo gocha ase serikali enyare gutuma achibesa gocha ase chiskuru annemono ekero ekeiga aborokia bagocha gukora amatemo manene elio kubachinga kichinyororo abarai abo nigo bono banyare kugosereria gocha gukora okurobekana onye evesa cha capitation osanya capitation njigo chikobato kwa gocha ase chiskuru au urging the same government as much as possible to put those funds in school account before the opening date, which is 25th of August this month. If not, we are going to prepare a very big demonstration together with the learners, parents, and the teachers on the street. Because we can't sit and watch when the basic human right is being infringed by the own government. Next time will be a very busy time because the learners are preparing to take their exams and school assessment test. Definitely, this issue of the learners being sent for the school fees will bring unrest within the school environment. So to avoid that, let the government go back to their own obligation ambaye ahadi wamechukua. Wakati serikali inaondoa pesa ambayo inafadhili free primary education, hiyo inaonyesha ya kwamba miaka ijayo generation itakuwa ni watu ambao waweze kujisaidia na wataingia kwa crime. Wengine watakuwa ni watu ambao tunaita hooligans,
ambao ni wa drugs na ambao waweze wakasaidia dunia. Kwa hivyo mimi naungana na other KNUT officials ku request the government iweze kurejelea kurudisha hizo pesa za free primary education ili watoto wote wa Kenya waweze kusawazishwa kwa masomo. Muhula ujao ni muhula wa 3 ambao wanafunzi wetu wanakuwa wakifanya mitihani, na kaunti yetu ya Isiolo nitaomba serikali ione ya kwamba pahali ambapo kuko na insecurity iweze kuhakikisha security imekuja ili watoto wetu waweze kufanya mitihani vizuri, ili walimu ambao watakuwa nasimamia mitihani waweze kufanya shughuli hiyo muhimu ya serikali wakiwa kwa usalama. The Auditor's General report shows that 43 ghost school is being funded by the government, while other schools, public schools which are on operation, are not getting those funds. That is grave corruption of the highest order. And we are appealing to those who are in authority to do thorough investigation, and those who have looted the public fund to be put in question. Omwaziri w'ekitemi omusike Julius Migosi Ogamba nigo bono anyari gukwanira eserikali gose gitambukiro gya serikali gosira ebyegwa ase aborokiwa gochakira chisukuru cyoboroso kuika ase university aiga ase ense ya Kenya gukona kurwasagana ime county ya Nyeri chingaki cha mameranyo ya Matera. Migosi nigo bono anyarite gukondera umurobere OCBE anamono oyo oberi ko gutwara ribagali nene kigima ase ogosira ebyegwa nabo igokorosia chisukuru cyo kwegeria Amatera. In the early years category, Your Excellency, we had 15,750 students participating. Those are the pre-primary, the ECDs. Primary schools, we had 40,000 students participating. In junior schools, we had 24,050 students participating. In secondary, we had 48,300 students participating. In TVETs, we had 8,000. And in TTCs, 4,800. And the universities, 6,350 out of the 26 universities. What does this tell us? It tells us the talent is across our institutions. And it has vindicated us today, Your Excellency, that the competency-based education program that we are undertaking is actually the right way to go. And because of that, I support what the chairman has requested for, that we think about establishing a premier National Academy of Creative Arts and Music. The reason is I was sitting next to Mumanyi here, John Mumanyi, who presented the violin presentation. He tells me that he wants to pursue music. And he applied to go to the Interlochen Arts Academy in the US and got admitted. But the fees is too high. He got a scholarship of 50% of 7 million, is looking for the balance. If we had that academy in this country, he would not need to look to apply to a university or to a school outside Kenya. So, Your Excellency, as a ministry and with your guidance, we can... Umukonyi bumrai wense umuske Kithure Kindiki nigo bono nere anyari gukwanira chinsagia isato echuchire ase omorobelio OCBET na boigo asanyarite gutebuna chinsagia echo nchiengencho kigima na boigo nchichigosira abana usaborokiwa bonsi aiga asensi ya Kenya. The pathways of STEM, that is science, technology, engineering, and mathematics, is a powerful pathway that will drive our country to the next level, into the next century. The next pathway of social sciences is equally important, Your Excellency, because while science speaks to our hardware as a country, the roads and the things we want to do in scientific and technological advancement, the social sciences help us to understand that the human person operates in community, and they help us become social beings.
So that equally, the social science is an important pathway. The arts and sports and the creatives, which is the third pathway, is also important because while science speaks to our minds and makes our minds better, the social sciences talks to us so that we understand the society and the community we live in, so that you can have an engineer who understands they live in a society beyond the science and the mathematics that they have been taught. But the performance arts and the music and all these creatives, Your Excellency, speak to our souls. They speak to our souls. They are the ones that can help us fight. Mwanchu muligeria andake na vokwe pole nga sibeti yega nereli nigere competence based education and training kose ayega na maigerio akwena no ekretoka na buna bono murobere OCBE ase bali bonsi bagoswa ase okwenyora amegerio yechigasi chamo kogose chiskuru chobobundi nigo bakonyora training emanyekanete gosama soma yabo nigamanyekanete una sibeti kose competence based education and training. Kero toko na CBE omete marangi CBE toko kwa na college school cho buroso weka chiskuru kosi weka senior secondary schools lakini rende toko na CBET amaigerio onsi kosi obumanyi bonde bwensi umorokiwa akwenyorera utatiga amasomo kosi obutari korenganirwa na masomo ari ya omuroberi omukoro o 844 korende asebire biga mwancho murigera sorboti oro Ntukorera ensemo yikionga kurinde ekirondo chinga abange chinga kichiga chabono mambi niko obabokire funa bono doje sokoro aiga obokire Bartolomeo Momanyi agotebo baigwa bwakire oyo Momanyi na ziporoye agotenga kitiga boki babo nyamo ya Bweramani Heleno Nyancho mungina Berimote ochoke machoka naboigo omochokoro Nyanchoka riare mosioma agotebo na abarigereria bonsi aserit keriga ya Jumatatu rituko Ose Jumatatu yechi tariki 15 na iseto aitu bwati no nyana maiga toganeti koganirio nde ewiki ngia onde te yoganeti koganiria ritiko ligia ase emambie yabono no nyembali baraba gosoria aitu bwati kini yonsura nyare gosanga nabagosoria to bwati buna one timu ya Shabana ikeroroche Harambee Stars ebwate abagosore koro chinsinyo ao chinse ya Kenya naboigo bagendete gokoria bya ase mupira abwenkoyo ese getoki okorwa guchiase abana ane muno chinga kichiga ekerobono ebiegwa biharorekane buna na bibigwa kana bya kubwa vinto vinde ebyonsi Bonventure Movisa ni gauta Boniface Movisa korwa chinse mochiri cha kirwa omusocho no agoteba ngano are ime iyo murobero bya muno kigima na aboigo Mubasi munda omusubati omonene mubasi munda omusubati omona agoteba korwa chinse mochi abonyunyu ekerubogie tai agoteba na omusubati omwabo Beatrice Erutei mbia mono sana na boigo Eric Osoro agoteba kama kawaida korwa chinse mochi yake umburi taro niko ndani mbia mono good morning kwa abantu ba Kiumbu na boigo mubasi munda kwa abantu ba ekerubogie tai we go Bonventure konyorire ndoche nande no agoteba ngano ali meyo murobere go ikomoerio Fred Moga agoteba watching live and listening korachinse mochia abonyavi Salams Club mystical Fred Moga moturi mbia mono sana mote yabantu nga Salam Club chinse mechi ganchirechi moyo macha iche asanke nento tumanyenga ndoche umuntu teba kuruna kurusichi Salams Club ndoteba gusengoro arali Salam yani kiro monto akurwa chinsemo gete chibwate Salams Club igo moche busange na into tumonyenga chinsemo kichiga chikuru kwa malita ya pilipili ho agoteba kora chinsemo chatimani kwana abantu batimani obaganirie lituko ligi ya kimanganonye ya ture chinga kichiga chabono mambi Elizabeth Moige agoteba good morning from Onyagisai Bombeta niko ndani na husband Julius Atorori watoto wangu Methusela Rafael Peterson Onesimus na mother-in-law Patricia mbiyamona sana iragoteba no ale no mogako usumwanchoe abana na boiko ona makobiara ikiusie kine kironge
Edwin Omwanga kutoka Kiserian Down, present and watching live. Mbia mwana sana ase umwansi mwari mwasangire kusema ikire kusanga ujumbe chaino gochaiga ase studio korende ase bire biga ndochenga yaragire guse afto kireta geke yamo igoro yense yamo ya bono mambi nekira ndache kugenda umutumuko muke ingoirana che gukora kurigereria narari ari ase gazeti cheritikeeriga ari arere gotobusa guska tobusa gochinji egetasene ikiagetemberi ikiagera ntoche kurigereria amange nabo igo ntoche kurigereria nganonye ase etaro ya State House andake chira chiri umraivense anyalite kubwatuka uko mienda sama gotebanga abarai nigo babwate ebikabu bichire chira ekero asekero ono umugusi ekero kurigereria chira chiri chanyalite kubwatuka andake nubwate ogosemeria asa matukale bosio ngamangana nachi gwikirana igitigende giasuneka kero kurigereria emyaka emengi giakwanirwe abarai abange bagetumekire kwenyorera ebirogo aso gwaka siasa igoro yigetie ekyo endege tukurige para ya korochinse mocha Pilato gwikaso mochi obosongo para ine bwana tekogarewa umurai penso tabire ngochi gwikirania ari ayo chichiro abuna bono mochi obosongo oga ndoche umurai penso gatabaga nachi kubatuka 500 million chukwa gache ichiro yekerero asubo gatagati bo mochi obosongo chichiro chinde unabona ichiro ya ogembo chinsemo cha nyambera nabuigo echiro yasuneka nechinde chinyinge agotebanga asorogongoro gusi chiro 15 oneyemo igonga chichiro 20 inchiche kwagacho ase amatuko aribosio ayo nayande amange arigose nechira chinde chinyinge chiri omuravense anyalite kuriera omugusi naye nochie gutwara obosibori bwokogenda gusanga ekerengere kyao igoro yitare yo nabuigo narari arianda ake orochenga nachie goikirana kurende tobusaguska asebire biga igonda chukwirana ni chigazeti cheritiko ya rero. Superstores nero eduka asorogongoriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeito nigo engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati ali aye chigage emerungebire na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yegotoka se nyumba ya Ouru Complex imeyumucho yigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Ndagira njane gwansabuna iyero sirine Riziki Caterers. Riziki Caterers ngorobare obukoreri ubuya asichinse mubuna outside catering. Asimeyega buna chinyangi chionze, chi birthday, housewarming, chi anniversary, chi get together, amatanga, corporate events. Kokorabare nankwena nabare obukoreri asichinse muboyego buna decorations, chi tent, ebirogo, chi mesa, chi keke, nabo igon kuru baro bokoreri bwa public address system. Diubago to kambarabari ne skuru yuboroso ya jogo. Samange bakresi miase namba 0797119986. Riziki Caterers, ubwansu bw'endagera. Mama Rosa. Jirani. Mama Rosa, nimefika hapa kwako. Karibu sana jirani yangu. Naendeleaje? Tuko salama. Mbona mzee analala chini hapa na analia? Mzee analia, mzee ni mgonjwa. Mzee amekaa nashughulikia yeye, nimempeleka hospitali, hata sasa anashinda ugonjwa wake, nimpeleke wapi sasa? Sasa shida ya mzee ni gani? Huyu mzee hajazeeka. Shida yake ni gani unamwacha hivi? Mzee wangu mara ni mgongo, mara ni kifua. Ukikuja mara magoti, mara miguu, hata kuinua hivi juu huwezi inua. Sasa nimeshindwa nifanye nini jirani? Wewe usikii hata redio ikitangaza juu ya hospitali inaitwa Nuga Best. Nekene enyagitari ya Nuga Best nero yuka ebwate okubwa uwokorubu wenya wetere chimashini chekerero kurwa sinseri ya South Korea. Nuga Best niko babire bako wenya amarwire ao ayiwagendere ko bagagucanda mwanya bantu unabono uburwire buri bwa mauga yani arthritis, uburwire bwo mugongo watya, ulcers, amarwire yenda onsi egati amarwire ande niko bako batukubo wene buiga bagutumeka chimashini chekerero niko bagutuka imeyo mu cy'ubusungo asamagacho ahuru tawasirirongo rya kabere eyiberange nebengi ya Kenya Women batari rero Nuga Best gotanga mbuya kubwa kugwenia ngora mugaka ke na kigwito mugaka okorra tindi bobe obo mano ne kero kwacha ono gotarangwa konyara gotano no goikaransa ngwaro konyara goikaransa mugaka aiga ni gore senya gitari ya Nuga Best na ndengi mwacha kwa nkolinya gitari kaki oruti na itana ni gutinya gitari kumanyika na mente kaki abana bane uchizindani ntungiro gotongu ni gombali rukubarwa kaki nimbe ayo mugaka na gitari yitu nduri ko rusimanyinga nduri ko kobara nduri ko kobekera macho mugaka etu ko bwene ko etera samari ko itana no daya monto menya buno ikaranse kana mari ko ikaransirete amario gana rago konya go swa senjera yo mubere erinda go konye ko bwene mugaka na bono tukware konyara gutara mugora yali ndialete amario gana rago so mugaka ago konyo mugaka go konyo konyorosa mikiyera mbuke kabisa no mugongo mugaka ira ni kubuya igesi ndwe senya gitari yitu ya Nuga Best nduri ko bara nduri ko rusimanyinga nduri ko bekera macho ndonse mugaka etu ko bwene go etera senjera yekerero asogo tumeka chimashini chito chekerero cha Nuga Best mugaka Buya mole Ndio wazeo egena nyasaye tumia Nuga Best ebintu binde byonsi tiga na nyasaye weka kurai omenye naenda kwe buya no sale no bwato muberogo were tena kaira wali bana tenwe kera mitini ndo na tuwe clinic kyo mugaka ne kyo mongena na bahira tenwe kurumba golera machine ye mati nanya ko bahira clinic ya arthritis igongo bahira tuwa clinic riyo korana manyinga bara manyinga buyale ndo buyale mwaka na wagocho chaga orani uyana agocha kwe Nuga Best inchu naye bwenekerie obubwenia bwekene. Hazan Mega Wholesalers asentundende nande nigo yirenire buya nande biyemono
asentumbiye nigo egokoneria ebintu aserigori ryanse kegema ase tauniga ya Busongo koni bare ebintu asensemo ya electronics electricals chibirika chibasi chiestima chiufa TV tabletop cookers microwave dispenser blender radio chararani blow dry socket cable bulb bulb holder heater nebinde ebinge phone accessories na charger USB cables earphones wireless ports nechisime asensemo ya household nkoni bari chisane thermos ebikombe ebirogo chibesin nebinde ebinge asensemelia cosmetics koni bari body lotion spray air food makeup kits sabuni nebinde ebinge koni bari soda nechi juice asensemo elia yadware koni bari power saw generator piano nechi amplifier mixer public address systems nyange solar panel naboigo asensemeli ya stationery koni bari geometrical set irangi jebikoroto chikram calculator rubber nechi toy semoyende nkoni bari tissue papers chisavet chidapa sanitary towels nechi toothpaste karutari kwiba toothbrush boigo nkoni bari fridge ajirira unyare kwigurira ebintu biga aserigoririanse Hazan Wholesalers nigo egokora free delivery osinige okoratira ebintu gurite asolsao wika asure asorgongo rwonsi rwa Nyanza nige gotoka ase enyumba ya Gisembo building ange na smart lady I guess it on the about ya Busongo asa mange kwana na director o Hazan Wholesalers ase ogokairigori na maburi ande amange oratware sin number 0722 237187. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia endibo enyinge bono tokwa omoyo inyagitali ya Walfit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange we call your prostate no buruire bwa sumbuira bagakenga abagaka sana bwa sukari what you call the genesis of diabetes ngaki buruire bwa sukari bo somo berogo ime hypertension no buruire kera manyinga ko gende igure somo be Walfit itosomete chinchereza to jokorwa ya marwaire enchede ntangani itosomete ngendo nga conventional medicine yani unyagitali obwa kawaida itosomete ngendo nga nutritional medicine na marioga aliakuruese endagera ya ito ya kawaida kwa mfano we have ntupiko amino acids ntubwate fatty acids ntubwate vitamins na kadhalika bigo tumeka esoko ya marwaire nchirende yagata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine tugutumia mariogo akoruese mete twarwali ya marwaire igao muchito Busongo monene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marigiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu erumu 307A ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 Walfit Health Centers umusani obo asamarwaire minyoka twatire kumama ine twatire
eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikubotoka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorosya chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nibwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati bwekari guri iriya bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Hazina Siri Event Services ne company ya Chirinkuma asogoko obokoreri ase chinse mobuna corporate event chiroadshow chinyange amatanga chianniversary na yenda mangamna wono photography videography live stream ne coverage na yende amange kurubare obokoreri ase tent ebirogo decoration lighting chikapet na sound batarere ase ekoroba ya Uhuru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba kresimya sinamba 0721217817 Hazina Siri Events. This is a surety. Boy Juakali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia chisovaset ebirogo bye chisovaset begomba bwate chikapet chisanduki cy'abana bagucira eskuru na boygo echo kubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo akurwa eri abana bagucira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber cyokoroseria ebirogo na boygo chips cyokorosia chipillowcase echo ogorarira Gagi. Omwana yo boy, tikanda ndango ichibeza ntabwate muko, lakini naikire taracha seito, nanyorire mwapo ichi wakali. Hai, wone ichibeza kwenda mpulingi. Emeito ya bana bakuchere sukuru. Emeito yo konyora bana chisare. Kwara zangu ra duniani kaki horoje paka nabwate paka ebintombire bakoro kwa chiferi vete. Chikorozi ebirogo biechikali. Hai, kaki apa kusiba sipinga imore. Kaki imore. Hai, inchu kaki mwenzi tabatari. Ninchu koja moye binto kuruga mwapo ichi wakali. Hili, omukanga chemisi yonkorogo. Kaki. Mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo biechikali na boigo ebirugo bia leather. Gusechi sofa set chia leather. Gwetani abo nigo kubanyora babwate chi velvet. Echo oranyare koroseria ebirugo biao gusekende gyonsi origeti korosia. Nebintu nebyo mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonya nechitandarua chokorosia chihema mbabwate kaibagotoka nigo bagotoka ange ne hotel ya Kisi Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili
barabari na Uru Superstores, barabari na Kisi Hotel. Gutaka kumanya bange na kugura kindi gionsi bakire ase inamba 0720688220. Boy Juakali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuruoro. Njempo Juakali Store na bariga ni mwesto kole biashara osobwamo ingotoka opposite Kisi Hotel. Na bariga ni mwesto. Gaki. Gaki, genda mwapoi gaki nyasaye baba poli Juakali. Gaki, egotoka alinsa alitara chambiri. Gaki, ligere libudango kuanete, omusio mubihili. Gaki, nariri goli kwa sarense, ebintu nago lirega gaki. Boy Juakali. Hili. Gaki, hili. Ngokonkonya. Musio mubihili. Kuri tibintu mlimamba. Niko bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigura. Yesterday. Kijana hujasoma na kuozesha binti yangu kwa mahali ya kingamuzi cha Zuku Amazing Digital TV. Ndiyo nimekubali. Mashallah. Unaunguza kuku tena wa kienyeji? Mume wangu, ni uhondo na utamu wa Zuku Swahili. Hawa Zuku Digital Amazing TV. Yani Zuku Swahili mambo ni buli. Habari ya mjini ni Zuku. Furahia mautamu. Unasubiri nini? Zaidi ya kujiunga na familia bora ya Zuku TV ndani ya channel namba 100 ya Zuku Swahili. Hapa utafurahia tamthilia, filamu mbalimbali na burudani nyingine kibao ndani ya Zuku TV. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero. Ili wimanyibu na mangana watika. Kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV. Nigo toko kora live streaming ya mangana maya. Chi video ne vipindi bya Gatembe ao. Ngakiende yonse. Inyoranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto. Woigo share na basani amone amate. Ili waigokie, waimanye na wesemia. Tobase kweva, turn on a notification bell yani ekengere. Edio onyaliko bagoko yanyora. Chingaki abikiri ase omtandao. Gatembe Television Network. Ekinakyo ekeunga. Kiama mogusie. Noga niko kolerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Gatembe. Nubwate misangirikano ya gisiasha, amatanga, chinyangi, chibirthday, misangirikano yechi kanisa, baby shower, anniversaries gozi ekinyuru kinyomo, inyangi usuko kwa kuyomino, imejega ao, bunabono housewarming parties, engagement parties egatie vinde vige. Bono Gatembe Television Network nero ego kwayega asiri golidio gotukutera. Ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyibaita bobale no bamanyibiguro. Igeti byetibwate signal ere enkongo. Iyigwikira abantu bange asubunge asamange. Onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge. Wego gwitira semeria WhatsApp. Gosiku yakisi migwitira namba 0741499726. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibia wanje Gatembe Television Network
wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu au ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya, ilia Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas ama no guchingira ku mwaka muya iliwego kinemrulu yitu au inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia mamogusi. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills elukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate etime tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingencho au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emerungetato asama bati ali aye chigage emerungebere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumu chuligo musongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ndagira njane gwansabuna iyero sirine Riziki Caterers. Riziki Caterers ngorobare obukoreri ubuya asichinse mubuna outside catering. Asimeyega buna chinyangi chionse, chi birthday, housewarming, chi anniversary, chi get together, amatanga, corporate events. Kokorabare nankwena nabare obukoreri asichinse muboygo buna decorations, chi ebirogo, chimesa, chikeke, nabo igonkuru barobo koreri bwa public address system. Yubago tokambarabari ne skuru yuboroso ya jogo. Samange bakresi miase namba 0797119986. Riziki Caterers, ubwansu bwendagera. Mama Rosa. Jirani. Mama Rosa, nimefika hapa kwako. Karibu sana jirani yangu. Naendeleaje? Tuko salama. Mbona mzee analala chini hapa na analia? Mzee analia, mzee ni mgonjwa. Mzee amekaa nashughulikia yeye, nimempeleka hospitali, hata sasa anashinda ugonjwa wake, nimpeleke wapi sasa? Sasa shida ya mzee ni gani? Huyu mzee hajazeeka. Shida yake ni gani unamwacha hivi? Mzee wangu mara ni mgongo, mara ni kifua.
ukikuja mara magoti, mara miguu, hata kuinua hivi juu huwezi inua. Sasa nimeshindwa nifanye nini jirani? Wewe usikie hata redio ikitangaza juu ya hospitali inaitwa Nuga Best. Nekene inyagitari ya Nuga Best nero yuka ewate okubwa wokorubu wenya wetere chimashini chekerero kurwa sinseri ya South Korea. Nuga Best niko babire bako wenya amarwire ao ayibagendere ko bagagucanda mwanya bantu unabono uburwire buri bwa mauga yani arthritis, uburwire bwo mugongo watya, ulcers, amarwire yenda onsi egati amarwire ande niko bako batukubo wene buiga bagotumeka chimashini chekerero niko bagotoka imeyo mu cy'ubusungo asamagacho ahuru tawasirirongo rya kabere eyiberange nebengi ya Kenya Women batari rero Nuga Best gotanga mbuya ko wakugwenia ngora mugaka ke na kigweto mugaka okorra tindi bobe obo mano ne kero gwacha ono gotarangwa konyaro tano no goikaransa ngwaro konyaro goikaransa mugaka aiga ni gore senya getari ya Nuga Best na ande ngimwacha kwa nkolinya gitari kaki oruti na itana ni gutinya gitari kumanyika na mente kaki abana bane uchizindani ntungiru gutungu nigombali rukubarwa kaki nimbe ayo mugaka na getari itu nduri ko rusi manyinga nduri ko kobara nduri ko kobekera macho mugaka etu ko bwene ko etera samari ko itana no Diamond menya bunu ikaranse kana mari ko ikaransirete amari ko ana rago konya go swa senjera yo mubere elinda go konye ko bwene mugaka na bono tikware konyara gutara mugora yali ndiarete amari ko ana rago so mugaka ago konyo mugaka ko konyoro sami kiera mbuke kabisa no mugongo mugaka yo ni gubuya igesi ndu senya getari itu ya Nuga Best nduri ko bara nduri ko rusi manyinga nduri ko bekera macha ndo so mugaka etu ko bwene go tera senjera yekerero aso gutumeka chimashini chito chekerero cha Nuga Best mugaka abuya mole 안녕하세요. egena nyasaye tumia Nuga Best ebintu binde byonsi tiga na nyasaye wekana kurai omenye naenda kwebuya nubo sale no bwato muberogo were tena kaiga wali bane tenwe kera mitini ndo na tuwe clinic kyo mugaka ne kyo mongena na bahira tenwe korumba golera machine ye mati nanya ko bahira clinic ya arthritis igongo bahira tuwa clinic riyo korana manyinga bara manyinga buyale ndo buyale mwaka na wacho chaga orani uyana agota bwe Nuga Best inchu naye bwenekerie obubwenya bwekene. Hazan Mega Wholesalers asentundende nande nigo yirenire buya nande biyemono asentundiye nigo egokoneria ebinto aserigori erianse kegema asetauniga ya busongo koni bare ebinto asensemo ya electronics and electricals chibirika chibasi chiestima chiufa TV tabletop cookers microwave dispenser blender radio chichararani chi blow dry chi socket chi cable chi bulb ne chi bulb holder chi heater ne binde ebinge phone accessories na chi charger chi USB cables earphones wireless ports ne chi sime asensemo ya household nkoni bari chisane chi thermos ebikombe ebirugo chi basin ne binde ebinge asensemelia cosmetics koni bari chi body lotion chi spray chi air food makeup kits chi sabuni ne binde ebinge koni bare chi soda ne chi juice asensemo elia yadware koni bare chi power saw chi generator chi piano ne chi amplifier chi mixer public address systems chi nyange chi solar panel ne boyigo asensemeli ya stationery koni bare chi geometrical set erangi jebikoroto chi karam
chikaramu chikalkuleta chiraba nechitoy semoyende nkoni bali tissue papers chisavet chidapa chisanitary towels nechitoothpaste karutari kwiba chitoothbrush boigonkoni bali chifridge ajirira unyale kwigurira ebintu biga aserigoririanse Hazan Wholesalers nigo egokora free delivery osinige okoratera ebintu gurite asolsao wika asure asorgongo rwonsi rwa Nyanza nige gotoka ase enyumba ya Gisembo Building ange na Smart Lady aigasi roundabout ya Busongo asa mange kwana no director o Hazan Wholesalers ase ogo kairigori na maburi ande amange oratware sin number 0722 237187. Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbare njara ayo mwaro karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Temo ichi gazeti eritukeriga ria rero nekero turachie guchetera ase obwango omono goseri tukeriga ekero turachie gusanga bwetera sensemeri ya online korende ekero oboni gando chinga obonsi ebe gwanjite nkoyo gosetu yanjite ekero gendete guchengira o inchira timu ya Harambee Stars yabereke okoria obuya sikiminane kiga giachane gosekero ere ase group A nigondo chinga nigesogete ekoba entangane kigimo gosenero eraete ase group A kolengana una chianyalite kubekwa kirondo che ese timu ya Harambee Stars etangane ne chipointi komika boti wana Morocco chipointi kianda DR Congo chipointi sano nemo Angola inye na boigo Zambia gasoka nigondo chinga ase group A Zambia nigesogete bosa korende ekero togu kwanira nainde ego tabanga chan group A results Zambia na Kenya erituko origoro Harambee Stars ekabeketi muri ya Zambia egoria ya mwase erigena risagero gose egoria ya mo makari na boigo DR Congo eyemo gochase timu ya Morocco korende timu ya Morocco kanyara kubeka DR Congo chikorisato ase eyamo na boigo egotabanga Kenya finishes in position 1 and they will play na boigo ne timu ya Madagascar itkoria juma na ndase geti chigosori geti ya Kasarani meyomochio Nairobi na nde ase kero tukwana chikota finali no ogabo litkoria juma bagochia owakira igo timu ya Harambee Stars ne timu ya Madagascar litkoria juma na nde amashabiki monyale kwebanga akigima kusionye koro mchezaji gore onde bwensi oriogendete gwakira timu yiga chinkobi goika omwerio igo ase chikota finali litko erio juma Madagascar na versus Harambee Stars na boigo konende timu ya Morocco ndochenga wile nigo bakucheza ne timu ya Tanzania ase echikota nabo igo ndochenga umurai wense nere nikagendete guchengira akigima gose agendete guchengira chigosori echo ekero chigasando chenga abantu bagendete gutenenga akigima togendete gutebonga igabono ligio busani kusitwara connections nyara ko manya abantu bagucheza ne timu ya Harambee Stars ikiageranga wikira boniga batwale milioni isano korwa serikali na usikorwa somurai vensi cha serious account kurende ndo chinga na onyomoske Raila Odinga murai wiki amakia ODM nere ni gari eteira yokubamenta chiribu kose nusu milioni 500,000 kira ase kose kira omogosori bwiti mweri ya Harambee Stars ikiagira babiri bagokorobia igonye omoske William Ruto gakubatka 2.5 Raila Odinga amente 500k
igokura sike minano kiri tukari igoro ibanyorete chi milioni 3 igumwancho murigeria na mangana maya agendrete asinsemo eri yo mupira bwinkoyo ana muno gucha ase etimu yo ya Harambee Stars yubona samutuka mange nga yabereke gutigara magega sike minano no nyene giachani ko sebi minano au kolende asinga kiyiga nigo yabereke okore buya na boigo amashabiki onsi na roniko agendrete wakero chingo bikyagera amashabiki naro abereka ko boso mustari obosyo yokuba omoyo igomwancho murigerere ekerayo onsi agendrete igokorigerea goseto ko murikira chigazeti chiri tukweriga ria rero echichita watia mangana mange korende amangana yechigosori naro are ase nararamani ase chigazeti chiga chionsi bunabondo ase gazeti ya Daily Nation yerituko ria rero bwate bicha akorwase giti ya Kasarani ritkoregora kirabo gosoria abo betimu ya Harambee Stars banyalate kwenyorera obobui kirobako gosoria ni timu ya Zambia osechi polo egotebanga against all odds ine gazeti ya Daily Nation yeritkoria rero egoteba Heroes striker Ryan Ogam scored the winning goal in the 75 minute, sending Kasarani into wild celebrations. Etagika eyaringe eyemirongitane vire na isano ekirobone goli ya nyarete gosa ikiagira bangi konye bairere ikikemina ne ikiarenge gocha gosoka gosebare gocha gosoka makari ase bataringe gocha kubikana igoli lakini ase konye chatigira bono sitegeka chinke egosori yunyare koera nigo oyoiga omwakengo yoigo manyakanete muna Ryan Ogam anyarete koba kusanyarete ko banyorera obubui bokobeka egori eyo eyemo considered underdogs at the start of the African Nations Championship. The Batans Harambee Stars stand Zambia in their final group match to advance to the quarterfinals as a group winners. With a victory, the hosts retain home ground advantage in the knockout stage, while runners-up Morocco travel to Dar es Salaam to face Tanzania. Mugano yo page ne emerongene na isato na goika emerongene na ene gotebanga mugano yina boko yenyoraro elindo nyara kumanyanga andake konye abangeni gobairire nga etimu yiga ya Harambee Stars iyalenge gochagosoka nobubu ekiageranga kero yachagete yarakorokana ngambale ngaba yenga yengwake lakini bona njira aba murabo igabaro kani bagwaka omupira nigo ekoyana na omoyo kuchasi ava Kenya ikumbugano yu norondo chingana chichibire chibicha chine na gazeti ya Daily Nation irituko oriarero napoigo to kwanera ase amagana ichi semiote varsity fees shocker first year students begin reporting to universities today amid protests over unclear fee structures including mandatory charges of up to 50,000 Kenyan shillings to secure admission even as higher education loans board allocations are yet to be disbursed. Epeji ya kane ni wati amangana yechi semi nga abono aborokiwa kuchakira ritukeriga aborokiwa bausase university au ni kubachakira gukorero admission korende ngabange babo tipabwati a clear fee structure kusenga chi fee structure chabo nigo chikorokana nga nchiri clear abande nga wikira boniga aboroke wambale babonete ko ase university ekira bakandire fee eyuire singa chipesa chiri chigana iri wika 50,000 bamanya konyora admission usomanya rekoba admitted ase university nga nonyeikekorokana chipesa icho nigo chigana iri nga nonye help osekiombe kirikyo kwenana chilo nigo chasa aboroke wa kia higher education loans board help ngira watoka chipesa ase chinga kichiga chibese icho marange chigo chichacho mutinyo kyanda go chigati go sekero go chikoera igonga borki wabange mbale baka neri chibesa chigete nonye nekerengo kichiri bwa musini bonyare koswa osimanya konyara gwanchiro koswa ase university ime yense ya Kenya ayo na yare ase a page ya kane na boigo the National Treasury dragged into fight for 60 billion police salaries. Ni gondo che egazeti iga egukwanira chi vesa chigoso ase ogwakana abanyanyimbo
chipesa chikora sikiganja ya serikali chaso asogwa kana abanya nyimbo ime yense ya Kenya ekiro bonda gotebanga tough wars gotebanga the National Police Service Commission has written Treasury Principal Secretary Chris Kipto seeking access to police salary funds, escalating its feud with Inspector General Douglas Kanja. Asense ya Kenya emishara ya banyanyimbo oyo konyara kumanya ngaki abanyanyimbo baiga bagokono asense ya Kenya ni gari omo Inspector General of Police Douglas Kanja. Korinde asebo niga ikiombekiri kia National Police Service Commission kia NPSC nigo ndochenga kialikire lirube gocha ase ikiganje kia serikali kiganeti kunyara gochaka konyora chinguru chyogotenera emeshara y'abanyanyimbo ingane yo yanyare koreta kungusana igati ikiombe kia National Police Service na boigo na omo Inspector General of Police Douglas Kanja umugano ine page ya 5 na kabiri ase gazeti ya Daily Nation yeritko riarero na boigo atkiro tokorigeria mangana yebigambiro egoteva Chief Justice Koome top judges off the hook. The Judicial Service Commission has dismissed petitions seeking the removal of all Supreme Court judges, including Chief Justice Martha Koome, citing lack of merit. Page ya kabiri ama abantu babiri bakurwa ebirero kose babiri bagusanga ebirengerero bakugania buna asensemo yebigambiro egati yabari batenete ekigambiro tugukwanira no nyomo na chivi na omonene Martha Koome na boiga egati abana chivi na abange nigo ndochenga bono ekiombe kiga gya Judicial Service Commission kianyare gutuguterare petitions chonsi chiri chikobori abuna abaiga barusi wa visi kiagira abagota abuna mbabu ati grounds chisaina na boigo asama mochari bakobeka abuna abana chibi na mbabu ente kurusi wa visi tabwati uboroso tabwati sababu nchiyo chiragere abaiga banyare kurusigwa ABC kumwancho murigerea ene gazeti ya The Daily Nation yeritko riarera kirongo kumanyanga enganere aroro enene neyo ya ye timu ya Harambee Stars na boigo ne timu iri ya Zambia ritko rigoro ene gazeti ya Daily Nation tokori gazeti ya Taifa Leo ase ringana rinene korana Koome aponyoka inki gose jaji mkuu apumua baada ya kesi iliyotishia kumng'oa mamlakani na majaji wenzake kutupwa nje na Judicial Service Commission. Martha Koome nga ikina bono konyara kia bikiro opostio weke gambiro buna anyare kurusigwa avisi bono ekiombekiri gya Judicial Service Commission gya tuguteirare eyine ngana na ndiyaringe ase gazeti ya Daily Nation yeritukoria rero yote nafuu kesi hiyo dhidi ya jaji mkuu Koome na majaji wengine ilikuwa imeamsha hisia kali hasa kutoka kwa wanasiasa wanaoegemea mrengo wa upinzani waliomshutumu Ruto kwa kudai kuwa alikuwa na njama ya kumng'oa Koome mamlakani nga anomono abanasiasa kwenye bachakire goswana na engane yugo sikonye bachakire wakira engane yu siasa ekigima nekiro abangi baringe kubura nga andake serikali nene kura wano moske William Ruto nero kwenye yabangire ucha kwene kyabuna ngomorusi bale avisi muna chevi na omonene omuswati Martha Koome mugano yu nigore ase page ya kabiri na boigo lingana linene nelio rikoranga Koome aponyoka igo ayo negati yari aramanine ase egazeti ya Taifa Leo yerituko ria rero umwancho murigere nekero onkoligere nande ase gazeti ya Taifa Leo ngoteberenga mrengo mpya wa Sifuna wadai umependwa kote. Ipeji ya kane ase gazeti igana inde ya Taifa Leo ngoteberenga nande timu nero ya sokiri ebwate omojumbe wechinse mochiria omojumbe manyakanete muna wa mchumba aboigo egati abara ibande bakorokana nga ekegori kyabo nigo kere ekegori ekiga egeke peji ya kanene rekweranga andake nigo etimu yokora wana omoseneta bwe county ya Nairobi omosikedo Sifuna nigo bono yachakire gotebanga andake nabo abakenya bachakire ko barigereria gosenga abakenya bachakire ko rigereria abaraya baiga asinjira ere engia nabo igotoso asepe nande sepeji ya kane ngoteberenga ODM UDA kutoachiana
kutoachiana viti uchaguzi mdogo ujao. Chama tawala chasema kitakuwa na wawaniaji maeneo yote. Wana tukurigereria umajete serikali ya broad based ntubate kiama kia UDA na bwe kiama kia ODM ase obochori oboke bori bosio use by elections chigo korekana ase chinse mugwetani 20 mense ya Kenya. Korengana ne gazeti yiga andake iyari ngibuye kyagera barosire broad based government banyare kubagana ngaki amario ase biroge biga byonsi UDA bwanete gutwara binganiga usibonete kwana na ticket ucha sabara ibanganiga nabigo ODM etware nseme yiga korende niko yarekane ngambara tigirana amabaga aseki egotebanga chama tawala chasema kitakuwa na waniaji maeneo yote. Ekiama kia UDA ekegotebanga chinsembo chonsi onye chire 23 chire 24 ama baka UDA chigotuka kira station gusekira polling station asebochori oboke obogochigo korekana igonga ateti ODM uri bagari utawala UDA bwatoke omonto obo ODM bwatoke omonto obo nabigo ebyama binde bwatoka abantu babo kira omonto rwanire ine page ya kana se gazeti ya Taifa Leo nabigo mshtuko vyuo vikuu vikiitisha 50,000 za usajili akero admissions HH University cha Kirebono nigo wetenga chiskuru onigo bagusaba wikira 50,000 guchase kurwase aborokiwa hose kurwasa boibori eria aborokiwa banyara konyora amabaga ase HH University no nyeki ombekere kia help gyo kwenda na chilonde kitarabwa tukavesa chinde chonsi maelfu ya pikipiki yaozea vituo vya polisi. Peji ya kabere ni bwate ngana yugo ichani abwe kireko eranga wahudumu wengi wamezamishwa na madeni, wengine wakikosa riziki huku pikipiki zao zikizuiliwa na polisi. Maelfu ya pikipiki yaozea vituo vya polisi. Chipikipiki nyingi niko bono chikale kogotera usichigenderete kusarikira asevitaseni vya banyanyimbo ikiagera yotonga wahudumu wengi wamezamishwa na madeni abangi niko bwate amadeni basinjiro wakanira na wengine wakikosa riziki huku pikipiki zao zikizuiliwa na polisi nga chipikipiki nyingi chirasevitaseni vya banyanyimbo ikiagera andake abanyene chipikipiki chiga mbari konyara wakana amadeni na boigo abange niko bagendete gucandika bono ngachinka chinyinge mpanto kurara bale no nyincare kyagira bono nchirende teyo na boigo epeje 19 ya Harambee Stars wa maajabu waingia 8 bora ya kabumbu ya CHAN igeo kwande ekeminene ikio ya CHAN mugano ye page ne komi enda kianda na boigo kotikana nechi gazeti ya Taifa Leo Ogoska bosio ase gazeti ya The Standard ekotebanga insurance rip-off umurobelio ore ojubwe serikali oyure obokwena na obowene ochose aba Kenya lakini bono otari obwengencho na seki insurance nechi nyinge kose medical cover nechi nyinge abantu babwate ase ense ya Kenya lakini ngase boniga abroire tibari konyoro bokorera kurwase chinyagitari ekero andake bakogenda bairani gwa nechi card chiri babwate ose nechi insurance chabo nganchiri gokora emirimo yet ngonyoro lenga chibesa nechi nyinge chikona chago chase chi cover chiga gose chi insurance chiga egota medical mileage for thousands of county workers across Kenya. Medical insurance cards are nothing more than worthless plastic. Despite billions paid in premiums, hospitals are rejecting patients, forcing families into debt or despair. A standard investigation reveals how rogue officials, brokers, and insurers have turned healthcare into a silent but deadly scam. Ekero tukurigereria umurobero bobo wene aiga asensi ya Kenya ngabange nigo babiri bakono chochi besa cyanyara guswa ase insurance gose medical cover bonana chika ko gotebya lakini ekero bakogenda ase chinyagitari hospitals are rejecting patients, forcing families into debt and despair. Bono nga chinyagitari chinyinge niko chigokana chikave chiga bono eyu yanyari gutuga chi family chinyinge wakanira amadeni amange usabantu abange mbari konyora obowenia ekiro bono ekorokea chinshwara chinyinge ose ebyombe binki byokona na insurance chi company chinyinge chokona na insurance ya sense ya Kenya bono chanyari bunchorera omoroberio yoga
koba abuna scam ikiagera abange nabo konyora nga umuntu nabwate insurance kakogenda se nyagitari chibesa chiri chiganiri kwanyora nga insurance eri afita mukonye gose ni akana chibesa wakana chibesa chiri chinge ekero mugano yorase page ya gatano narimo ase gazeti ya The Standard yeri tuko ria rero na boigo unabono ese ase gazeti yoyo ya The Standard egoteba key figures 33 billion Kenyan shillings government owes hospitals in unpaid claims. Serikali nigebwate amadeni guchasi chinyagitari are goika chi billion 33 na boigo 32 billion egoteba additional arrears under Social Health Authority. Ekirito kwanira umuroberio sha ya chage to mutinyo ikomi umwako eta ndocenga gwikira boniga nigo serikali bwate chi billion gusama deni yare 32 billion ebonete ko bwatoka ucha chinya gitari anemono inse yo muroberega oshana bwigo ntubate 76 million egotebanga echigane chibesa paid by Isiolo to Jubilee Insurance out of 120 million contract paka nganonye bali abukose Jubilee county ya Isiolo yakanete gochiase kiama akeri ya gochiase company ya Jubilee Insurance umoncho murigiria aicho ne gati ye chinde chinyinge echo chatoire egaiga gose chibekire egaiga echo nga serikali ebwate amadeni gose egati ye insurance gose insurance company chibwate chibesa chitari kubwatoka gocha ase chinya gitari umugano ine page ya gatano ndalimo ase gazeti ya The Standard yeri tuko rero naboigo ase page ya 30 na ibere 32 egoteba Harambee Stars beat Zambia to top group igato kwanire egota Harambee Stars sealed the top spot in Group A of the 2024 African Nations Championship with a hard-fought 1-0 win over Zambia. Ngana to kwanire ase egeka bono na ndinga no kunyorenga Harambee Stars ni timu ya korwa enseri ya Madagascar ritukori juma asegeti ya Kasarani nande pachi gotware kemirana egetinde sana gotigana nayo ase gazeti ya People Daily rende gazeti ya People Daily wate ebichayo murai bense muske William Ruto na bwigo muske Raila Odinga nekire gotebanga it's do or die. The two broad-based government allies to hold a joint meeting today which has been opposed by some members as they seek to put in place a formidable team ahead of 2027 polls. Epeji ya gatano na gatatu gazeti ya People Daily ekweranga bono ekatia bara yabo igababere muske William Ruto na boyo muske Raila Odinga ebyame ebi byabo UDA na boyo ekiama kirikia ODM bono litikoria rero mbagwate gikaro kiaben ikyo barache gukwanera na kibako cha kwirarigania kigima ase obochorio bonene bu mwaka 2027 egotebanga gwika bakori gikare iki kiaben gose bachikoya okoye korigoro bagotenga koye korigoro it's do or die na boigo gotikana nayo ase gazeti ya People Daily page ya gatano narimo egotenga photos pledges and the empowerment lies ebwate bicha ichi pipigi chinyinge sana kira batebonga chibicha na boigo chira na obungainereri gose obokoro bonge inse yomoroberio o empowerment gose inse yomoroberio obogosira ebyombe omwancho murigere nigekoranga ayuna mangana a siasa page ya gatano onalimo na boigo ase page ya gatano nakabire gazeti ya People Daily egotebanga why ODM risks facing youth exodus ahead of next elections nga ODM ninki bono ya rekane niko ya gosereriwe ose ODM nigira chikutukuta abasaya abange kigima ase obochori obonene bure bosio etakoletie bintu bibere bitatu egokwanira mangana elections ase page ya kabire ine gazeti ya People Daily yeri tuko ria rero
Iko mwancho murigire inarari asigati y'ikigazeti kose narari y'ikigazeti cyecho eri tuko rero ime yense ya Kenya korende buna nachika kumanya litukeriga ntuchikurigiriye taro yo mugusi gochasa magacho ikulu enene magacho state house litukoririe ijumo na boigo chire chiri muraivu ense anyarete kuriera omugusi erio tunyare kumanya narari ari andaki kerengere iki aongereki na boigo ase koranse nsemo ya kisiasa na ki engane yo kugererwa na boigo koranse nsemo ya magendera ebuno mwananchi ebuno mumenyi wense ya Kenya ebuno mumenyi omugusi andaki birengereri byaomberevi asense mo y'ikigazeti nongo korera abo jeria kirubwa goteba korachi nsemo chiri chama na Bahrain Kingdom boika Kisii County musoribo Yesusu agoteba Corona Guru City Salams Club na boigo Teresa Kemutagoteba good morning Matilda from Karatina tuned in biamono Barnabas Kekonge Kebasagoteba watching live from Doha Qatar wikasobo Nyamasibi agoteba pamoja biamono Kigima Alex Mauti agoteba Koromoro Kisii County no arimi umorobere na David Mauti Nyakweba kama kawaida ikiongomeria agoteba Korwa Nyabuya Bwakire wapi Joseph Otieno Ensuria Maita na Lydia Nyaboke biamono sana Rogers Nyarigi kura Amsterdam Netherlands watching live Getembe TV Edwin Omwenga neragoteba kura Kiserian Dam present and watching live biamono Kigima I think as Elizabeth kwenye toaba umere na boiko ne timu yende enyenge baberi kosoro kenawa Fred Moga mubasi monda umusubati omane mbia mono Kigima ase ogusanga konene kirango kubore cyaragire cinsa ibere cyapo no mambito basoska tuche korigerera amangana agesiasa ase igika kekire na kira turache gusanga no mugene wito bweri tuko ase ensemo eyogendera kubwatia umurobere obwitoni yagetembe chinga kichiga cha bono mwambiri tuko neria Jumatatu ritiko embura ikendete goiteka ase chinsemo ogoseonyetera atwasole manyanga embura negendete gutwase chinsemo chinyinge sana emero ngorwa gusiko se yature korende kenda gutigara ime yo morobere Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamurama kikuya mandege uzito somya bamurama kikuya mandege Hazina City Event Services ne company ya Chirinkuma asogoko obokoreri ase chinsemo buna corporate event chi roadshow chinyange amatanga chi anniversary na yenda mangam na bono photography videography live stream na coverage na yende amange kurubare obokoreri ase chi tent ebirogo decoration lighting chi carpet na sound batarere ase koroba ya Ouru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba kresimya sinamba 0721217817 Hazina City Events. This is a surety. Boy Juakali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia echisovaset ebirugo byechisovaset begomba bwate chikapet chisanduki cy'abana bagucira eskuru na boygo ecyo kubekera cyanga nigo babwate emeito yebirengo a kurwa eri abana bagucira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber cyokoroseria ebirugo na boygo chips cyokorosia pillowcase ecyo ogorarira
Gaki. Omwana yo boy, tikanda ndango ichibesa. Chibesa ntabwate muko, lakini naikire taracha seito, nanyorire mwapo ichi wakali. Hai, bona chibesa kwenda mpulingi go pulingi. Hemeito ya bana bakuchere sukuru. Hemeito yo konyora bana chisare. Kwa razangu ra duniani. Kaki, oroche paka nabwate paka ebinto mbire bakoro kwa chiferi veti. Chikorozi, ebiroko. Diechikali. Hai! Kaki apa kusiba sepinga imore. Kaki imore. Hai! Inchu waki mwenzi tabatari. Ninchu gocha moye binto koruga mwapo ichi wakali. Hili, omuganga James Onkoroko. Kaki. Mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo byechigali naboigo ebirugo bya leather gusechi sofa set cha leather gwetania abo nigo kubanyora babwate chi velvet echo oranyare koroseria ebirugo byao gusekende gyonsi origeti korosia nebintu nebyo mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonya nechitandarua chokorosia chihema mbabwate kaiba gutoka nigo bagotoka ange ne hotel ya Kisi Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Uru Superstores barabari na Kisi Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakire ase enamba 0720688220 Boy Juakali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuruoro njempo ichwa Kristo na bariga ni mwesto kole biashara osobwamo ingotoka opposite Kisi Hotel na bariga ni mwesto Gaki, genda mwapoi gaki nyasaye baba boli chwakali. Gaki, egotoka alinsali tara chambiri. Gaki, ligere libudango kuanete, omusi omubihili. Gaki, nariri gori kwa sarense, ebinto nago lile gaki. Bui chwakali. Hai! Hili. Gaki, hili. Hai, ngogongonya. Musi omubihili. Kurite bintu muri mamba. Nigo bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigura. Yesterday. Kijana, hujasoma? Na kuozesha binti yangu kwa mahali ya kingamuzi cha Zuku Amazing Digital TV. Ndiyo nimekubali. Mashallah. Unaunguza kuku tena wa kienyeji? Mume wangu, ni uhondo na utamu wa Zuku Swahili. Hawa Zuku Digital Amazing TV. Yani Zuku Swahili mambo ni buli. Ware. Habari ya mjini ni Zuku. Furahia mautamu. Unasubiri nini? Zaidi ya kujiunga na familia bora ya Zuku TV ndani ya channel namba 100 ya Zuku Swahili. Hapa utafurahia tamthilia, filamu mbalimbali na burudani nyingine kibao ndani ya Zuku TV. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanye buna mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo tokokora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto boigo share na basani amune amate ejo baigokie baimanye na wesemia tubase kweva turn on a notification bell yani ekengere ejo onyariko bagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekinakyo ekeunga kyamamogusie. Nogani kukolerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Gatembe nubwate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino
imijiga ao buna bono housewarming parties engagement parties igatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayiga asirigo lidio gutugutira ninchwe omurikirwe ye maseje munaba manyi baitabo bare no bamanyi baigoro igeti tibwate signal ere enkongo iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wigugwitira semeria WhatsApp gusigu yakisi migwitira namba 0741499726 Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibia wanje tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli mienzi ya Kenya ili ya Tanzania.